Buena cabros, en este video vamos a instalar una memoria RAM de 4 GB. El computador originalmente trae igual 4 GB, así que lo vamos a dejar en 8 GB. Más que nada este computador se ocupa para ofimática, ya sea ocuparlo en Word o navegando por internet. Así que para efecto de este video ya tenía eh, los tornillos retirados. Así que teníamos que retirar la tapa nomás. Y primero, antes que todo, que nunca se le olvide retirar la batería para que no se produzca ningún tipo de cortocircuito, po. Ya sea porque la batería aún está entregando energía al sistema. Así que aquí la estamos retirando para que sea un trabajo mucho más seguro. Así que ahí ya la retiramos y vamos a proceder a sacar los tornillos de esa plaquita negra que se ve para poder acceder al slot de memoria RAM. Cabe destacar que yo no soy ningún tipo profesional, solamente hago este video con fines para demostrar que no es tan difícil instalar una memoria RAM. Así que si ven algún tipo de falla en el proceso, eh, toda contribución es bien recibida para mejorar. Así que aquí ya sacamos la plaquita y podemos ver que a donde estoy señalando es el slot de memoria RAM y en un futuro quiero instalar una memoria en el puerto M.2 o cambiar el disco mecánico por uno de estado sólido. Así que si quieren ver ese video, suscríbanse al canal y apoyen este video para poder traer pronto cualquiera de los dos discos y mostrar cómo es su instalación y cómo poder instalar el Windows 10. Así que aquí ya instalamos la memoria RAM. Como vieron, no es un proceso difícil. Es solamente encajar, que meta bien y apretar hacia abajo y que haga clic. Así que ahora vamos a proceder a instalar de nuevo la plaquita negra con todos los tornillitos correspondientes. Y ahora conectamos la batería, que es muy importante nunca olvidar porque si no vamos a tener que volver a desarmar los tornillos que van en la tapa para volver a acceder a la batería. Así que ahora vamos a colocar los tornillos de la tapa para poder ocupar el computador. Y ahí una vez instalados los tornillos, procedemos a prender el computador y posiblemente agregue una foto donde se muestra que los 4 GB adicionales quedaron correctamente instalados en el sistema.
Así que eso, gracias por ver este video.